dong tinggal sabar. Tinyom hasisar, ko fita tini boni nana bai boni besai ani pini nogo tanggai kutugui ko sungseje boni besa jengni kikorok soko ko kobar khai guri rina hanenya boro hno suno mazara beri tongphayo tei boro khai hne saikalango jodi sini nukungo buifan khlaika je kuno ongkha hangka hangka sung mazara manai po sini ke montra pho bongni khela thapo amhai hne suno hungkiri kalang phai boro Kita ti ka sabo. kita ti hangka hangke amo bo agi bo ani besai be soli tongo Ini besar baitam tong. bo ani besai bai boro go soli tong hamjagi tongo aboni gune ani besai ano satok pitok khaikya ang aboni gune nogo masa ya manenya besa masa tei nongkhori phainani nangkha Bo jaga hamjak thangoni nang. ang dulop narayono thango Nang thang. Serai rok ko ta panin ta. serai ro iko 7 maso ani serai tugui phaimani tabo 5 bosor kana nai tongkha Salo gorok da tong nin serai. agi hingke ani besai ka hamke no walai suglai pano buni yaktei phano ano mani rohoro ani besani kan musum ano rohoya pano ani besani bagai jorati rohoro nai tongo tei ani besano doctor tolangnan hingka hingke ani besa kok manti manya tei phun kholai sari de hingke ani besai thangaibo doctor nayo tei rang rok di rohoro di sumpai rohoro abuni pore fitati bahake saiman ka angsia fitati ano kutuk hoka ko ani nongo solani ro rang tanganya hai irai hinnya kutuk homani pore ani besaibo ano horo sahoka norong rang rohmani ri rohmani ani boro operat kha ani rote phone ta khaidi te kol ta khaidi hnai ani besaibo block khlai rika abun pore fitati ano phungaibo hini hoka abun te kate kuno angbai jogajog rikha rangri busalukliya agi hinke boni besabai bo salsa salo waise pano kok sawo video call khlai kok sawo e omo haisoli tungsa Nge kita ti ke tamo bo ba hai mana tabo ni sai bai tong mo hai da. omte hanyo ani besaibe tongo tongo Hanpainele sabo hanpaina Hanpaina hingga hingga pita tini boni nana bai boni ko buma hanpayo Tamo ni hin bai aku. boni besa jengni khikorok soka hingga hingge ko sokma mani hingge ko tam hini sanai ang sibong no cover khlainya ni lama hanya cover khaka hingga hingge ang simanjang nai po sini no borong no je kuno khe suno mazara beri kalang phayuta boro sini ke montoro bong ni khela ta hanai humki dumki ri kalang phayo Amno te amchai rok saja sal. amchai rogo salakya aji no bo sung ani pino sapai mani pore ani pit bai ani nokto kisa hasal ani pi ano phun khlai sahoka saman pore ang thangka thanganya bazaro malakya hingge ang saka go abo hnya nini besa jungni je sapano ongkha hingele angle tangi manjangna daibai ang besa sekjangna se ang tini kuno pungyakho ang osantini karone ang nogo phai tongphani ang to nin besaibai ani besaibai nini besaja hamjangman saimani tongphana ang nong no hosi hinyako je nin besaja honho pore simisa ang utoro nong no kungwa ang kaisi hinyako norok bahake ano bam hake mazara reiman mani bone babusa ano nong bazar kasaro sanai sabo honanya ano bunani bagai beskang pati ui phayo apura ani ma babu bologi kere ang khana ka hingke koyekjona borok sini parani borok tolangi thangka abuni pore ani ma babu bosogikya Naro bisar ni bagai je mane prongno panchayat dogo ringkha hamana abuke bozorte kubo borong na panchayat ringkha roibadi gothna mohayung mani roibani pore sombaro babu panchayat thanganya dakhilka mongobaro phanyani kok borok phailia sung 11 ta ni theka 1 ta porjonto naisingbuka panchayat borok kuno phanyani phaya kuno sahoya Amno te no thana rok ta thanga. sung tabuk sabjora tile abuni tile thana rok thangjagia ko borok abuni omo paimani lete si borok sarigo police rohoko police rok sini nogo phaika sarigo Tamro salaga. police hapayo norok ni gothna hanbala hne singpayo gange singkang gan babu go saka ko nong phida no kuda kudo kho hni ta ano sungo gange ang saka ang oko ekdin romunya ang onek bosor gang phira be kuno ko kuroi bosa ano wase kudo khoka ani bosa nori romani ko abo hnya eri romani kudo khoro apuran the kang phira be kuno contact gari hni saka Bo kami mo. Rongmala Swkal Nin mung tamo. an mung Bina debroma Agi je nin sai mung tamo. an besani bumung ka hingke sumon jamatia Nin chare krok sang na. an sare khoroksa bole gesa